1930'larda bir Amerikalı mucit, insanların düşüncelerini okuyabileceğini iddia eden bir makine yaptı. Cihaza televizor adını verdi. Kafaya takılıyor. Beynin yaydığı elektrik sinyallerini ölçüyordu. İddiasına göre cihaz, kişinin o anki duygusunu ekranda yazıyla gösteriyordu. Aşk, nefret, korku gibi kelimeler çıkıyordu. Bilim dünyası ise buna gülüp geçti. Ama bugün EEG ve beyin bilgisayar arayüzleri o kadar da uzak değil. Her gün kısa, şok edici gerçek olaylar paylaşıyorum. Kaçırmamak için abone ol.